Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi da'ana ila daris salam wa hadana ila subulis salam. Wassalatu wassalamu ala khairil anam, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Wabil walidaini ihsana. Ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik semua nukusim kuring di pihormat. Tak henti-hentinya mangga urang sadaya memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dina subuh ieu urang tiasan raskeun silaturahim dina raraga ngamumule memuliakan bulan suci Ramadan. Ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik, tema hari ini adalah tentang hormat Ramadan, hormat kepada orang tua dan guru. Nah, para wargi sadaya, bulan Ramadan itu menyuruh kita semua untuk meningkatkan segala kebaikan, agar kebaikan-kebaikan kita di bulan setelah Ramadan nanti, Syawal dan selanjutnya, itu akan lebih baik dibanding bulan-bulan sebelumnya, dibanding tahun-tahun sebelumnya. Nah, salah satu kebaikan yang harus kita tingkatkan adalah kebaikan kita kepada orang tua dan guru-guru kita. Nah, Bapak dan Ibu yang sangat kami hormati, mengapa kita harus menghormati kedua orang tua kita dan juga guru kita? Nah, tadi di awal di surat An-Nisa ayat 4, Bapak Ibu, dijelaskan bahwa wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Hendaklah kamu semua menyembah Allah dan tidak mensekutukan dengan apapun. Nah, setelah perintah menyembah Allah, selanjutnya wabil walidaini ihsana. Dan hendaklah kita berbuat baik kepada kedua orang tua. Nah, ayat ini menegaskan, ibu-ibu, bapak-bapak, bahwa orang tua itu status kedudukannya sangat mulia, menjadi tempat pengabdian kita setelah Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itulah di dalam riwayat lain dijelaskan bahwa keridhaan Allah, ya, Maha Rahman Rahimnya Allah Subhanahu wa taala, itu juga sangat tergantung kepada ridhonya kedua orang tua gitu. Nah, oleh karena itulah Bapak dan Ibu, mengapa kita harus
hormat kepada orang tua karena ini adalah perintah apa? Allah Subhanahu wa taala bagi kita. Dari ayat itu mengapa kita harus berbakti kepada Allah Subhanahu wa taala, menghormati kedua orang tua adalah wujud bakti kita sebagai anak, sebagai cucu, sebagai keturunan dari orang tua kita. Maka orang tua kita yang telah berjasa dalam berbagai bidang, yang telah mengurusnya sejak lahir, ya, kalau ibu-ibu bukan sejak lahir lagi, sejak mengandung, melahirkan, nanti mengurus, menyusui, memberi makanan yang bergizi, memberi pendidikan, memberi penghidupan, bahkan ya, tak henti-hentinya orang tua itu. Oleh karena itulah wajar kita untuk berbakti kepada orang tua. Karena orang tua memiliki jasa besar bagi kehidupan kita semua. Adanya kita saat ini bisa tumbuh besar, bisa melakukan berbagai aktivitas, ya, bisa berkiprah di tengah masyarakat, ya, sampai menikah, gitu ya, punya karir, itu semua karena jasa dari apa? Jasa besar dari orang tua. Nah, oleh karena itulah Bapak dan Ibu yang sangat kami hormati, doa ibu itu doa yang sangat apa? Kuat. Atau doa orang tua itu doa yang mujarab. Makanya hati-hati ibu-ibu ya, Bapak-bapak, walaupun kita, anak kita itu apa ya, tidak semua perilakunya itu sesuai harapan apa? Orang tua. Nah, tetapi tetap kasih sayang itu diutamakan. Apapun perilaku anak, tetap orang kudunya kudu dedeh kepada semua tindakan dan perilaku anak. Jangan sampai terlontar kata-kata yang tidak baik. Sebagai anak juga adik-adik semua ya, jangan melakukan ucapan, tindakan, perilaku yang memancing-mancing nanti orang tua juga kadang-kadang tidak bisa menahan apa? Emosi gitu. Ada saat-saat puyeng ya gitu, bayarin loba. Biasa etik deui, barudak minta bekal. Tosnya jadi hiji. Nah, ibu-ibu sok kadang-kadang tetiasa nahan naon emosi mun barudakna susah diatur gitunya, seueur kahoyong. Tapi dalam situasi-situasi seperti itu para wargi sadaya, urang sadaya teu kenging melontarkan kata-kata anu mengandung doa-doa yang tidak apa? Baik. Ya, dalam kisah-kisah di tanah air, jangan jauh-jauh. Dalam legenda kita ada yang paling terkenal, misalkan ada Malin apa? Kundang. Malin Kundang ini lahir dari keluarga yang tidak mampu gitu ya. Tetapi kemudian ia merantau, merintis karir, kemudian menjadi saudagar yang kaya raya gitu. Tapi tatkala sudah menjadi saudagar yang kaya raya, ia melupakan kedua orang tuanya. Ya, tidak mengakui bahwa kepada ibunya gitu. Nah, akhirnya dalam sejarah atau kisah itu ibunya sakit hati ya, karena sudah tidak diakui lagi sebagai apa? Ibunya gitu. Manusiawi itu. Kemudian berdoa, kemudian Allah Subhanahu wa taala memberikan balasan sehingga Malin Kundang menjadi apa? Batu gitu ya. Ada juga pada para sadaya kisah tentang batu menangis di Kalimantan Barat, ya, di Kalimantan Barat. Batu menangis.
Nah, itu dalam kisah itu dijelaskan bahwa sama, hampir mirip-mirip malin kundang. Para wisadayanya, seorang orang tua dari kecil membesarkan anaknya gitu ya. Kemudian anaknya merintis karir gitu. Karirnya cemerlang, hebat di negeri orang gitu. Nah, kemudian anaknya itu juga terkenal di desanya. Nah, suatu hari anaknya itu berjalan sama orang tuanya yang orang tuanya pakaiannya sangat sederhana, tidak semewah anaknya. Nah, karena malu maka menyebut ibunya itu sebagai pembantu. Ya saha ya pembantu gitu. Ya saha ya pembantu. Nah, maka kemudian Allah Subhanahu wa taala juga memberikan apa? Laknat gitu. Ada lagi cerita-cerita di kita, ada si lancang gitu ya. Si lancang bahkan sami tadinya diurus ke orang tuanya dari kecil, dididik supaya memiliki mental baik. Akhirnya berusaha dan merintis karir jadi orang hebat ya, bahkan diceritakan istrinya juga ada 7 gitu ya. Tapi lagi-lagi juga tidak berbakti kepada kedua orang apa? Tuanya. Sehingga Allah Subhanahu wa taala menurunkan laknat, menurunkan balasan. Nah, oleh karena itulah para wargi sadaya, adik-adik, kita wajib untuk menghormati kedua orang tua kita. Ibu, bapak, kalau ke atasnya ada kakek dan apa? Nenek, itu juga sesungguhnya kedua orang tua. Dan nanti dilanjutkan kalau sudah beranjak mulai sekolah, nah, orang tua adik-adik itu juga bertambah, yaitu guru Anda. Nah, guru-guru Anda sesungguhnya juga orang tua Anda di sekolah itu atau di pengajian. Nah, para warga sadaya, ada beberapa ayat Al-Quran yang menjelaskan tentang kewajiban kita untuk menghormati orang tua. Yang pertama, di dalam surat Al-Isra ayat 23, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karīmā. Nah, dari ayat ini Bapak dan Ibu, bahwa wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, bahwa Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan, telah memerintahkan kepada kita semua untuk menyembah hanya kepada Allah. Jadi tekenging nyembah kanunan sanes gitu. Nah, Bapak Ibu, kalau kita sudah mementingkan sesuatu lebih penting dari ibadah kepada Allah, sesungguhnya itu artinya sudah melalaikan Allah gitu. Nah, sekali lagi bahwa perintah yang pertama kita apa? Harus menyembah Allah Subhanahu wa taala hanya kepadanya. Wabil walidaini ihsana. Dan kita diperintahkan di ayat ini untuk berbuat baik kepada kedua orang tua sebaik-baiknya, sekuat tenaga untuk berbuat baik. Sehingga Bapak dan Ibu, di ayat ini dijelaskan kemudian kalau kedua orang tua kita sampai kemudian tumbuh menjadi tua, kemudian kita ngurus, atau salah satunya, fala taqul lahumā uffin. Bahkan kita mengucapkan kata-kata apa? Upami di parentah tehnya, upami di piwarang, saja tidak boleh. Apalagi mengeluarkan kata-kata yang tidak baik gitu, kata-kata yang tidak sopan, kata-kata malah
penghinaan, kadang sok pasea we nya budak jeung kolot gitu. Nah kitu sok beda pendapat, beda pandangan. Sepuh sareng naon? Murang kali gitu. Cek sepuh kieu cek barudak teu lah. Dina bacaan ayeuna mah sanes kitu mak gitu nya. Nyeri beuteung teh gitu nya mam obat. Gitu. Sanes diparancahan gitu. Aya tangkal cau rubuh, cauna padahal geus kolot gitu nya. Cek emak teh ulah mam cau naon runtuh. Cek barudak teh naon urusanana nya. Nya aya cauna ge ngan sakieu-kieuna gitu. Daripada meser mending mam ieu. Cek sepuhna ulah bisa runtuh kayak cenanya. Jadi suka ada pandangan-pandangan berbeda antara orang tua dengan anak-anak. Memang sebaiknya para wargi sadaya upami parantos murang kali dewasa, parantos rumah tangga gitu ya. Sayana misah gitu. Tapi upami sepuh urang uruskeun teu kenging misah, wajib ku urang kedah dinaon diurus gitu. Kedah diurus. Sok sanaos sakali deui kadang-kadang ada perbedaan pendapat antara orang tua dengan kita. Nah, kita yang lebih muda sebagai anak-anak harus lebih menyadari gitu. Kalau toh ada sesuatu yang kita tidak setuju gitu ya, wargi sedaya, kita dengarkan saja, kita ikuti yang bisanya, yang tidak perlu diikuti gitu. Margi kalau masing-masing memegang pendapatnya masing-masing, engke sok naon pasea gitu ya. Kolot jeung naon budak gitu. Kolot jeung budak. Kadang-kadang sepuhna oge teu mengikuti perkembangan zaman. Barudakna nu mengikuti perkembangan zaman teu sabar gitu ya. Ingin memaksakan apa yang jadi keinginannya. Jadi adik-adik berkata saja tidak boleh. Apalagi tanharhuma, membentak keduanya, tidak boleh ya. Nyentak gitu nya. Jang sok poho ya, kama teh sok naon nyentak gitu ya. Cepat meminta maaf gitu. Bisa jadi nyentak teh teu kahaja. Nah orang tua juga sama, upami nyentak ka barudak bisa jadi eta mah dalam proses naon pendidikan. Jadi kita semua harus betul-betul menyadari tentang itu semua. Nah, wa kullahuma qaulan karima. Tetapi kita semua harus mengatakan perkataan-perkataan yang yang mulia, perkataan yang menenangkan, perkataan-perkataan yang mengandung ketenangan gitu. Sok sanaos eta teh sesahnya Bu ibu-ibunya. Bapak sok sesah gitu. Tapi kita harus berusaha mengeluarkan kata-kata yang paling paling mulia kepada kedua orang tua kita gitu. Nah itu yang pertama. Kemudian yang kedua ada dalam surat Luqman ayat 14. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuh wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi 'amaini anishkur li wa liwalidayka ilayal masir. Nah, Bapak dan Ibu, adik-adik semua, bahwa wassaynal insana biwalidayhi. Jadi Allah Subhanahu wa taala telah memberi wasiat kepada kita semua untuk berbuat baik kepada kedua orang tua. Hamalathu ummuh, yang ibunya mengandung selama fi amaini. Hamalathu ummuh, yang ibunya mengandungnya wahnan ala wahnin. Menurut para mufasir, wahnan ala wahnin teh mun bahasa Sundakeun ripuh pisan artinya. Mengandung itu berat sekali. Nah, ibu-ibu nu ngarasakeun namanya, bapak-bapak ningali ge memang ripuh gitu nya Bu.
awal-awal hamilnya muntah-muntah sarbel gitunya, walaupun rupa-rupa putra teh gitu. Tos eta teh sabulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, masa yang sangat kritis. Ibu-ibu kedah hati-hati menjaga kandungannya. Ke parantos 5 bulan mulai karasa ageng, abot gitunya. Teras genep 7 mulai eta calik ge hese laras nyangigir hese, aduh ngadengklang hese, pokoknya mah kudu pami bobo teh kedah gonta-ganti posisi. Upami tos cangkel gentos naon posisi. Jadi mengandung itu adik-adik susah tanya. Sekarang adik-adik sudah besar-besar begini gitu ya. Itu perjuangan ibu-ibu Anda, perjuangan ayah Anda juga mencari uang, bekerja keras untuk membeli makanan gizi buat ibu-ibu gitunya. Dugitu ngalahirkeun 8 bulan. Abdi mah 10 bulan cenah buka umurnya. 8 bulan gitunya kayak ngalahirkeun teh jihad deui wae nya antara hidup dan apa? Mati itu. Sim abdi alhamdulillah nyaksenan pun bojo ngalahirkeun 3 ngomurang kalihna. Jadi menyaksikan bagaimana perjuangan istri untuk melahirkan anak pertama gitunya. Dugikan 24 jam eta mah karaos teh karaos bika lahir teh. Hampir 24 jam teu bobo teu naon gitunya. Putra nu kadua eta mah rada tereh gitunya. Karaos tabuh 8 tabuh 11 lahir. Putra nu katilu teh lami deui wae gitu. Karaos tabuh genep sonten gitu. Hari lahir tabuh genep enjing-enjing gitu. Perjuangan 12 jam gitunya dina ranjang geus kitu geus kieu. Saur bubidan geus kudu calik dina bolang nguyar-nguyir bujurna gitu. Gitunya berat melahirkan itu. Makanya Bapak dan Ibu, kalau ada perempuan yang melahirkan, ibu-ibu nu ngalahirkeun heg waktu ngalahirkeun teh dipanggil ku Nu Maha Kuasa, itu derajatnya sama dengan orang yang jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Itu karena sangat mulianya kedua orang tua itu. Anishkurli wali walidaika ilayal masir. Oleh karena itulah adik-adik, kita semua harus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan rezeki, memberi kita semua kedua orang tua. Wali-walidaika, dan bersyukur kepada orang tua. Harus bersyukur kepada orang tua. Hatur nuhun ma bapak, parantos diurus, diorok dugi ka ayeuna. Kayak lebaran teh nya Bu, teh ngantosan lebaran eta nya teh ayeuna ge wios kitu nya. Kayak adik-adik tadi sudah ibu-ibunya sudah menyiapkan sahur. Jangan lupa bilang apa? Terima kasih. Hatur nuhun ma parantos dipangmasakeun kanggo sahur gitu. Oke. Bade berangkat sekolah, pakaian-pakaianna terus diberesan ku orang tua teh nya, da balager ibu-ibu teh kitu nya. Geus arageung ge dipangmereskeun keneh gitu. Nah, adik-adik jangan lupa bilang apa? Hatur nuhun emak gitunya. Bapak-bapak, ibu-ibu anu tos sepuh tos arageung gitunya. Kumaha teh dijajab atau dianteran gitunya. Dianteran cau gitunya. Dianteran non sampe da ti lembur misalkan. Sampeuna teh rada buruk gitunya. Cauna oge rada non burukeun bae. Hatur nuhun maka tampi pisan gitu. Tos lami hoyong sampai sareng naon
cau alhamdulillah ya emak dinten ayeuna naon nyandak gitu. Ulah ayeuna mah jangan sampai ibu-ibu ya begitu lihat emak nyandak naon cau rada buruk gitu nya. Nangka rada buruk sehingga rada bau gitu. Lah si mama rajin mere baruruk gitu nya teu kenging. Tetap kaulan karima dengan bahasa yang apa? Baik. Insyaallah nu jadi sepuh mah bakal seneng, bakal baca ku kalimat-kalimat nu sae wae bakal naon baca. Margi memang kondisi sae henteu suatu keadaan itu nomor satu tergantung komunikasi nu ku urang didugikeun gitu. Nah sae nah henteu. Nah kaulan karima atau kaulan yang tidak baik gitu. Ibu-ibu, bapak-bapak lihat berbagai kisah di televisi, kisah nyata, bukan kisah, berita-berita. Banyak orang yang tega membunuh anak, membunuh orang tuanya, atau kebalik orang tuanya membunuh anaknya. Allahu Akbar gitu nya. Dugika di daerah kabupaten nu caket sareng urang, orang tua melakukan kekerasan seksual terhadap anaknya sendiri, teman. Ya, anak kandung sendiri gitu. A'udzubillahi min zalik. Sakaterang abdi maca kisah anu orang-orang jahat sapertos Firaun gitu nya bunya. Eta teu pernah ngagagahi atau napi membuat kekerasan seksual pada anaknya sendiri. Ieu mah zaman kiwari geus melampaui. Nah, manusia teh nya jahatna melampaui saha? Firaun. A'udzubillahi min zalik. Nah, adik-adik, bapak dan ibu semua, kita harus bersyukur kepada Allah dan bersyukur kepada kedua orang tua. Nah, cara bersyukur kita kepada kedua orang tua kita, para wargi sadaya, Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu negeskeun pentingnya kita berbakti kepada kedua orang tua. Dina hiji waktos Ibnu Mas'ud bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyul a'mal al khair ila Allah taala as-salatu ala waqtiha. Amalan apa yang paling penting di dunia ini? Ibnu Mas'ud naros ka Rasul. Ya Rasul, amalan apa yang paling penting di dunia ini? Yang paling baik di dunia ini? As-salatu ala waqtiha. Nyata ngalaksanakeun salat dina waktuna. Dina waktuna teh seueur penafsiran. Ayo nafsirkeun tos adan geura naon? Salat. Ala waktiha berarti di waktu-waktu salat yang tentukan. Waktos duhur misalkan tingawit tabuh 12 lah gitu. Sataacan kumandang naon? Asar. Tapi mun aya waktos sae dur cong teh bahasa urangnya. Teras Ibnu Mas'ud naros deui. Qultu summa ayyun. Naon deui ya Rasul? Amalan anu utami teh, amalan yang terbaik teh birrul walidain, yaitu berbuat baik kepada kedua orang tua. Qala summa ayyun al jihadu fi sabilillah. Kemudian bertanya lagi Ibnu Mas'ud, yang ketiga adalah jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Nah, oleh karena itulah Bapak dan Ibu, berbuat baik kepada kedua orang tua ini selevel atau bahkan melebihi pentingnya dari jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Anu kahiji mah salat negeskeun eta urang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, anu kadua berbuat baik kepada kedua orang tua, dan yang ketiga jihad di jalan Allah. Kumargi kitu adik-adik dan para wargi sadaya, upami orang simpulkeun tina ayat sareng hadis nu tadi bahwa kita semua
cara menghormati kedua orang tua itu pertama harus berlaku sopan dan santun gitu. Sopan mah salaresna tinu anom kanu sepuh, santun tinu sepuh kanu anom gitu. Kanu sepuh kedah deudeuh, kanu anom kumaha wae prilakuna gitunya. Abdi mah matak tara nyeusilan lah barudak arek ngomong naon wae ge bunya keur poli keur naon keur gitunya. Da meureun zamanna keur kitunya gitu. Tara cacarek lah keun we. Sok sanaos meureun ceuk bapak ibu teh barudak teh kurang sopan ai keur naon olahraga teh nya ngobrolna gitu. Kadang-kadang nu alit gitu. Aduh eta nu 4 tahun gitu pangitan pengaruh media sosial binatang disebut we gitu. Keun urang seuri nya teu ngagerewek ade gitu keun sakedik-sakedik lah gitu nya. Anu kaduana tangtos sebagai anak urang kedah taat kepada kedua orang tua. Sok sanaos kedah aya ruang diskusi bapak ibu sebagai orang tua oge kedah masihan ruang-ruang diskusi ulah maksakeun pendapat gitu. Misal bapak ibunya ya si ade teh bade diteraskeun ka mana gitu. Eta bapak ibu gaduh pertimbangan memang, tetapi juga harus mendengarkan aspirasi dari dari anak-anak kita gitu. Tos akhirnya tumbuh dewasa waktosna bade nikah gitu. Ya, oh bapak ibu teh gaduh calon, cek pikiran bapak ibu ieu budak ieu bakal naon? Bagja jeung si anu gitu. Tapi tetep kedah aya proses ta'aruf nya, murang kalih pasihan waktos kanggo dialog, kanggo mempertimbangkan dengan matang, sehingga nanti setelah dialog mempertimbangkan dengan matang ada waktu untuk mengenal gitu. Nah saparotos kitu dipasihan mangga keputusan anak kumaha pun anak gitu. Nah eta penting gitu. Margi upami maksakeun ke janten kirang naon sae. Dalam berbagai penelitian para wargi sadayanya pernikahan anu dipaksa eta teh kirang sae gitu nya, kirang sae. Omo ayeuna nya Pak Amil di PAC Amis oge urang kedah ngajagi memangnya. Ngajagi sadaya murang kali urang boh pamaget oge istri ayeuna teh seueur dispensasi nikah memang panyakitna teh di Ciamis. Aya dispensasi nikah teh nikah di bawah naon umur, di bawah katangtosan perundang-undangan. Di urang teh memang perundang-undanganna pameget 18 tahun, istri oge sami ayeuna mah 18 tahun gitu. Kunaon ditaekeun kapungkur mangan 16 tahun kanggo istri supados minimal tos gaduh ijazah SMA gitu. Upami tos SMA mah secara kejiwaan psikologis sudah ada lah sedikit kesiapan gitu. Secara biologis sudah matang mun gaduh pami mengandung ke gaduh putra teh gitunya. Tapi kenyataannya di Ciamis kamari abi diskusi di PA, aduh ieu teh seueur pisan melebihi Kabupaten Indramayu anu biasana paling naon seueur dina dispensasi naon nikah gitu. Di antawisna memang kitu tah barudak teh nya ayeuna teh cenah pergaulan bebas gitunya. Mohon gitu. Tah akhirnya hamil gitunya di usia-usia sekolah. Sok sanaos para ulama ge ngengingkeun nya nikah dalam kondisi naon hamil. Aya oge nu ngalarang, tapi seseueurna ieu mah nu ngengingkeun kitu nya. Bahkan auzubillahi min dzalik di Syekh Yusuf Qardawi mah waktos para gadis-gadis Bosnia Herzegovina nya diperkosa ku tentara-tentara Serbia. Lajeng di penduduk eta teh seueur pemudi-pemudi hamil gitunya. Syekh Yusuf Al-Qardawi masihan fatwa, "Hei para pemuda, tuh
nikahi perempuan-perempuan yang hamil anu diperkosa ku para tentara Serbia gitunya. Jadi nu hamil nikah sareng nu sanes ge teu sanes anu menghamilina orang jahat banyak kudu dikawinkeun jeung nu jahat malah moal laras gitunya, moal laras. Tapi ieu perhatian kamu orang sadaya untuk menjaga putra-putri orang dugitu ka waktosna mudah-mudahan salamet ya, salamet gitu. Didoakeun ku urang oge dididik ku urang sadaya. Nah, kumari kitu para wargi sadaya memang saena urang kedah menyediakan ruang-ruang dialog sareng putra-putri urang gitu. Teu kenging acuh tak acuh, teu kenging lur bebas gitu. Ya waktos nyarios, tapi teu kenging nyarekan. Ngadikte budak ayeuna mah paling teresep teh dicarekan. Boro-boro barudak, ibu-ibu ge alim dicarekan mah nya. Gitu. Nah, kedah aya ruang-ruang dialog. Nah, salajengna ade-ade oge jadi ketaatan kepada orang tua tetap kedah dia dialog sareng urang kalih gitu. Anu katiluna ulah hilap ya. Ade-ade ya, para wargi sadaya kepada kedua orang tua kita harus ikut meringankan beban orang tua gitu. Ya semampu. Nah, tetapi sebagai orang tua teu kenging oge menuntut anak berbalas budi kepada kedua orang tua. Zamana ieu mah rada ripuh kiningnya gitu. Ningali teh anu geus kawin nikah kudu we diurus ku naon bapak ibuna gitunya. Tapi mudah-mudahan barudak urang teh sing malandiri lah gitu. Di luar negeri mah ibu-ibunya muntos nikah bahkan level SMA diserahkeun ka barudakna. Orang tua tos naon angkat tangan gitu, tos angkat tangan. Sok arek kumaha kahareupna. Ayeuna mah tos dewasa gitu. Tos 18 plus gitu nya usiana. Bade kumaha, bade kuliah ka mana, bade bekerja apa, siapa calona seuk gitu. Ya. Bapak ibuna tos mekelan pendidikan, mekelan kahirupan dugi ka SMA gitu. Kumagi kitu sapertos abdi nyarios kapungkur di negara-negara barat, negara itu memberi pinjaman untuk kuliah kepada para pemuda-pemudi yang akan kuliah nuku sepuhna parantos teu di biayaan gitunya. Nah, di urang mah masih keneh sae abi ningali tos nikah tos ieu keukeuh we diurus ku naon ku sepuhna meuni sae eta teh gitunya. Tapi satu sisi kena dididik di awal supados mandiri gitu barudak gitu. Nah, oge nu kaopatna adik-adik cara kita menghormati orang tua itu harus menjaga nama baik orang tua gitunya. Berbagai berita, berbagai peristiwa angger we kababawa bapana tehnya sok sanaos perilaku naon budakna gitu, kababawa kolotna gitu. Kedahna si tanggung jawab murang kalihna. Ya kitu deui perilaku ibu-ibuna bapana kabawa deui wae gitu. Dina beritanya seueur ibu-ibu nu pamer gitu. Pamer ibu-ibu teh resep pisan pamer tas gitunya kemarin dikumpulkeun di KPK. Duh, tas nu arawis gitu. Ari abdi masuk hemeng mikir bu nyeker naon tas puluhan juta gitu. Cek nu teu boga duit meureun nya bu nya. Karena udah dianggo mah gitu-gitu keneh gitunya. Laras lah ya biasa-biasa we tengah-tengah nu penting awet gitunya gitu. Nah, kumargi kitu laras kumargi kitu para wargi sadaya terakhir satacan ditutup ieu innal ilma bita'allumi. Nah, untuk menguasai ilmu bita'alumi kita harus belajar. Dan belajar itu tidak mengenal waktu adik-adik ya. Sejak kita lahir sampai ke liang lahad. Jadi innal ilma bita'allumi wa innamal hilmu bitajallumi. Nah,
upami karakter baik, sopan santun eta mah kedah dilatih. Jadi berbuat baik, berkata baik, bertindak baik kedah dilatih eta mah. Ya, gitu. Ari ilmu mah kudu diajar. Nah, perilaku baik mah kedah dinaon? Dilatih gitu. Nah, kenapa oleh karena itulah para ulama menjelaskan bahwa bulan Ramadan itu bulan latihan, bulan tarbiyah. Dina kajian-kajian psikologi para wargi sadaya upami urang parantos terbiasa ngalaksanakeun kasayan selama 22 hari gitunya, konsisten gitunya, dawam, maka 22 hari berikutnya kita sudah mulai terbiasa untuk melakukan kebaikan. 22 hari berikutnya kebaikan-kebaikan itu akan menjadi karakter janten naon teh sifat perilaku anu parantos teu dipertimbangkeun deui. Nah kumaha gitu ya lumayan ya. Bulan Ramadan orang bagian juga untuk melatih perilaku baik. Ayeuna masuk rada sin ngabohong teh da bisi teu sampurna naon puasa lumayan orang nahan ya gitunya ngabohong. Rada sin ngomongkeun batur. Rada sieun ngucapkeun kata-kata nu kotor. Tahan eta Bu, urang tahan lah selama 22 naon hari. Nah, insyaallah ke 22 hari kan itu tinggal menikmati atanapi tos biasa urang ngalaksanakeun gitu. Nah, anu terakhir wa may yataharra al khaira yu'tihi wa may yatawawwaqa asyarra yuqa. Jadi saha jalmi siapa orang yang bersungguh-sungguh untuk melaksanakan kebaikan, niat pokoknya orang melaksanakan kebaikan, pasti ku Allah Subhanahu wa taala diberi kebaikan. Dan barang siapa yang bersungguh-sungguh ingin menghindari keburukan, ku Allah ge bakal dipasihan kekuatan untuk terhindar dari keburukan. Jadi mangga orang luruskeun deui naon niat. Setiap saat kita memang ingin melakukan kebaikan. Setiap saat kita memang ingin terhindar dari berbagai perilaku nu awon. Nah sakitu wae hapunten ibu-ibu ya parantos rada siangnya. Mudah-mudahan dina waktu sanes adik-adik kita semua bisa bersilaturahim lagi sakumaha hadis tadi. Mudah-mudahan orang dipasihan istiqomah untuk selalu berbuat baik, menghindari berbagai keburukan sehingga kita sampai pada tujuan puasa menjadi manusia yang muttaqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cara lik